Son 'vije kanet gant Per-Yann Motreff un den deus Brasparzh. Erruet ar momant va merc'hed eo dimeziñ. Erruet ar momant va merc'hed eo dimeziñ. Ha da soñjal bremañ Petra ho peus d'ober da zimeziñ bremañ hag an amzer prezont? Oh, va mamm na gomzit ket din c'hoazh ouzh a zimeziñ. Oh, ma mamm na gomzit ket din c'hoazh ouzh a zimeziñ. Re yaouank eus on c'hoazh da vont da ren ar bed 'm eus nemet 16 vloaz dimeziñ ne rin ket. O va merc'h sentet diouzhin, rak mar pefe ket goude. O va merc'h sentet diouzhin, rak mar pefe ket goude. Digant aon goude an em gafer tromplet ar rest deus ho puhez maleürus war ar bed. Oh, amañ n'oc'h ket prest c'hoazh na da zonet d'am c'huitaat. Oh, va mamm n'oc'h ket prest c'hoazh na da zonet d'am c'huitaat. 'Benn nebeut bloavezhioù 'ven muioc'h avañset. A-benn fin ma deioù me 'mo ma choaz graet. O va merc'h en den yaouank a zo dimeus ho koulenn. O va merc'h en den yaouank a zo dimeus ho koulenn. Zo un den a zoare hervez a seblant din. Un den a galite gemeret 'nezañ hardi. O va mamm en ho kozhni, na gredan ket ho refuz. O va mamm en ho kozhni, na gredan ket ho refuz. Mes ma rein parti fall, n'im glemm na rein biken. Mes ui peus da ziwall, pefe goude anken. Ha setu 'ta dimezet ar plac'hig-se gant he mamm. Setu 'ta dimezet ar plac'hig-se gant he mamm. D'an oad a 16 vloaz da vont da ren ar bed. Met goût petra 'rey c'hoazh, allaz ne ouie ket. Ur pennadig int bet o veviñ gant Plijadur, ur pennadig int bet o veviñ gant plijadur. Siwazh an eürusted ha n'eo ket bet padus, kar honnezh an eus bet un den gwall zañjerus. Spenn ma'z eo didalver a zo ivez bambocher. Spenn ma'z eo didalver a zo ivez bambocher. An arc'hant goneet en-dro 'pad ar sizhun en ul lodenn un deiz tout a vezont debret. C'hoazh pa 'n em gav er gêr, ma komañs ober buhez. C'hoazh pa 'n em gav er gêr, ma komañs ober buhez. Taolet ha distaolet, alies bac'hatet, setu aze ar vuhez a zo tre daou bried. Ar vamm pa 'neus klevet a vuhez oa etrezo. Ar vamm pa 'neus klevet a vuhez oa etrezo. A zo bet dizolet o vel na 'neus graet maleurus e verka ket vije war ar bed. C'hwitadoù ha mammoù Na rit ket eveldomañ, c'hwi tadoù ha mammoù. Na rit ket eveldomañ. Ne yut ket a brezi, dimei ho pugale, digant aon velti, ha pije kein goude. Ne yut ket a brezi, dimei ho pugale, digant aon velti, ha pije kein goude.